apa wae datang iki apa bosro hati pintar boto maksudnya itu ainan parmene amokku au hati nang buru kawai lang tanong acit niro haki ai buah sama kulehon hoki lama kahongi ho ada hosiana HP hola di bibir doito holong ni rohami tua tarhirim rohaki baga-baga itu yang terpilih tahu di HP terfoto sudah itu ang permene mamu au HP ang muru kawai lang tanoka biro haki ai boa sama sorry bambahen aku tua tangan holoki lama kahongi ho maka hosiana ame hola di bibir noita holong ni rohaki tarhirim rohaki di baga-baga mitua ainang terpilih tau di ai boa sama itu sorry bambahen aku tua kulehon rohaki ada hosiana HP hola di bibir doito holong ni rohami tua nukirim rohaki di baga-baga mitua ainang terpilih tau di tarhirim rohaki